कोविड पॉजिटिव ओइरे हाइरगा नेगेटिव ओइरंबदगी सममनबा थोकले मिट की ऑपरेशन तौनब सिजु हॉस्पिटल द लाखिबा मी अमा कोविड 19 टेस्ट तौबद पॉजिटिव ओइरे हाइरगा नेगेटिव ओइरंबदगी सममनबा थोकले हाइना पुखरंबम मालाना फोंगदोरनी मणिपुर प्रेस क्लब ता पांथोखिबा पाउगी मिफममदा मिट की ऑपरेशन तौनब सिजु हॉस्पिटल द सलुबद कोविड 19 टेस्ट तौबद पॉजिटिव ओइरे हाइरकपा पुखरंबम ममांग लेकाइदगी पी लुखोइबगी मनाउनुपा पुखरंबम मालाना हाई दिसंबर 19 दा सिजु हॉस्पिटल द मिट की ऑपरेशन तौनब सटखिबा महाकी मयाम्ब लुखोइबा कोविड 19 टेस्ट तौरबा मतुंग दिसंबर 23 ता पॉजिटिव ओइरे हाइरकपदगी इमुंग मनुंगी मी सिंगना सिंगनबा फावबदगी पेशेंट याउना राज मेडिसिटी दा RT-PCR टेस्ट तौकी मदुदा पेशेंट याउना इमुंग मनुंगी मी खुदिंगमक नेगेटिव ओइरकी अना लायंग लाकपा मी सिंगदा असिगुंबा सममनबा असि मखा ताना थोक्तनबा लेंगाकी मरि लेनबा सिंगना यंगसिनबियु हाइरी अदुगा अतोप पावमना CSO सिंगा यूनियन होम मिनिस्टर गा उनखरे कोकोमीना स्पेशल स्टेटस पीनबा तक्सिनखी जिलियांग रोंगना टेरिटोरियल काउंसिल की तक्सिनखी यूनियन गवर्नमेंट की थौना लेबा फिरेप अमा चांगी UNC वारोइसिन ममांग द कुकी सिंगी जस्टिस फंगनबा हाइख्रे सिंग अमसुंग तमगी तोंगान तोंगानबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगा यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह का उनदुना तोंगान तोंगानबा इशू की मतंगदा खन्ननिनखरे यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह की नोंगमगी ओइबा मणिपुर खोंगचत असिगा मरि लेनना हप्ता कांगजै बुंगदा पांगथोखिबा थौरम अदु हेक लोइबगा नुंगथिन पुंग अनि मखाइरोम ताबा मतमदगी क्लासिक ग्रांडेदा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगी लुसिंगबा सिंगो उनखी यूनियन होम मिनिस्टर को उनखिबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन अमदी कोकोमी हाइबदी कोऑर्डिनेटिंग कमिटी ऑन मणिपुर इंटीग्रिटी UNC हाइबदी यूनाइटेड नागा काउंसिल जिलियांग रोंग बाउडी सिविल ऑर्गेनाइजेशन अमसुंग कुकी इनपी मणिपुरनी कोकोमी की ओइना कमिटी एसिगी कोऑर्डिनेटर सुनील करामना लुसिंखी UNC की ओइना प्रेसिडेंट एखो जोनना लुसिंखी जिलियांग रोंग बाउडी सिविल ऑर्गेनाइजेशन की ओइनासु जिलियांग रोंग बाउडी असम मणिपुर नागालैंड गिना प्रेसिडेंट अथुआन अबोन मैना लुसिंखी कुकी इनपी मणिपुर की ओइना प्रेसिडेंट ngaikang chongloina lusingduna unakhi unabadu organization sing asigi maikaidigi magi oiba memorandum sing union home minister da pisinki loina na makhoi gi apam pam dagi matang da union home minister da phongdoklamki hairi sing amasung tam ani gi civil society organization ga unabadu numidang waram pung mari makhairom tabada loiki hairi union minister da CSO gi lusingba singa tankhiba demand sing adu mayam da mathang paudam jage ahan bada कोकोमीना स्पेशल स्टेटस पीनबा तक्सिनखी यूनियन मिनिस्टर अमित शाह दा कोकोमी की माइकैदगी करिगुंबा हिरम अमतदा मणिपुर की अपुनबगी शक्तम काइबे यारोय अमसुंग अपुनबगी ओइना स्पेशल स्टेटस अमा पीनबा तक्सिनखरे हाइरे ngarang nungthil classic grande da union home minister ga unarga thorakpada kokomi gi coordinator sunil karam na hai hiram amatada manipur gi apunba saktam kaibe yaroi separate administration tawba yaroi haiba wafam sing union home minister da thamki unaba duda chief minister N Biren Chu yauki minute kunrom wari sanaba duda kokomi gi maikei de gi tongan ba loop ki interest ta solution pubirakanu apun bagi oiba interest ta solution pubira u haiba wafam su thamlamki union home minister gi maikei de gi mipai bi ginu haiba wafam thamlaki Makatana ngarang pangthokiba convention da lawkiba wari batugi matang da lamdam masigi oiba apun bagi oina special status ama PBU lamdam masigi tongan ba phurup suna yauraga punna amato oibagi special status ama PBU haibagi memorandum ama pirakke hainasu union home minister da thamlamki hairi aduga ani shubudana Ziliang Rongna territorial council gi taksinki Manipur, Assam amasung Nagaland da leiriba Ziliang Rongi oiba separate territorial council pinaba Union Home Minister Amit Shah da Ziliang Rongi tongan ba lup singa taksin kre ngarang nungthil Imphal East ki singmei rong da leiba classic grande da Union Home Minister ga unarba matung Ziliang Rong Baudi Manipur ki president Paupok Lungkang maina paumi sing da haiki British ki colonial rule gi mayokta lep khibi freedom fighter Rani Gaiding Luguna yumthang naba state ahum haibadi Manipur Nagaland amasung Assam da leiriba Ziliang Rong sing asi administration amagi makha da leimina da manglan torami masimak Ziliang Rong sing gi apamani maramasina state ahum masida khundari ba Ziliang Rong sing asigi separate territorial council pinaba demand yawba memorandum ama ngarangi thauramadu khudong chaba lawrga Union Home Minister da pisinkhre lupasigi demand asina Manipur gi territorial integrity da kaiba leiroi sumnatagi Ziliang Rong kanglupasigi oijaba administration ama lejaduna chaukhatnaba honajage haijabani India government amasung NSCN IM ani gi marakta sathariba shanti gi wari asi solution ama poraknaba sangsilakliba si taramna oi solution ama poraklabadi sathariba extortion gi thabak thawong kaya asi sathagani maramasina masigi waroisin ama athubada porakpa haibasi Ziliang Rong Baudi Manipur gi su apamani Union Home Minister go unakhiba duda Ziliang Rong Baudi Assam Manipur Nagaland Ziliang Rong Youth Front
Assam, Manipur, Nagaland amasung Ziliangrong Student Union gi mihutchingsu saruk yaki. Aduga ahum subadana Union Government ki thauna leiba phirep ama changi UNC India Government amasung NSN IM anigi peace talk chatharakliba si sahi yam silakle. Handaki matang asida waroisin ama puraknaba Union Government ki thauna leiba phirep ama changi haina UNC haibadi United Naga Council gi President S Kho John na phongdokre. Ngarang nungthil Classic Grande da Union Home Minister ga unaroba matungda John na paumi singda hai nakal ani gi marakta peace talk chatharakliba si sahi kulhumdoi kunmari sujilakle. Naga issue asi waroisin ama porakpa yamna tangai phadaba matam oire. Pumnamaki political territory dadi hanadagi define tawduna leijarabani. Matang asida Union Government na thauna leiba decision ama lawduna Naga issue asi loisinba mathau tai. Masina North East region asida phaba awonba ma purak minaba ngamgani. Center the party ama natraga party ama gi government leirak libasida thamoi sengna Naga issue waroisin poraknaba hona dabagi mami tai. Naga integration amasung Manipur gi territorial integrity gi wafam lakpa matamda Union Government ta misconception leiba amasung justice ningthi na pi daba matau uduna lai adumakpu handak waroisin ama porakpa yabagi lambi de yamna nakna sangsilakpa asimakti laibak phabani miyamna matam kuina dagi charak chahingna duna thamlakliba issue si soidana loisinba ama porakani haibadu handaki center da leiriba government asida thajaba thammi haina su phongdokhi aduga ahum subadana waroisin mamangda kuki singi justice phangnaba haijakre framework agreement gi waroisin puraktingai mamangda kuki singi justice phangalu haina kuki inpi Manipurna Union Home Minister da taksenkre ngarang Classic Grande da Union Home Minister Amit Shah ga kuki inpi Manipur ga unabada yaururaba kuki inpi Manipur gi spokesperson Somin Thang Dongel na haiki NSN IM na nupi angang ahal amasung miron biyaw na misyam lising amagi mathakta hatopi ki Masida khul sahum ga humpu amanga ta thokan ki amasung en central lamsu munbi ki mi lak ama hena leifam chafam lehen ki de thogdo asigi achumba si ngasi phawba phangdana lakli thogdo asigi achumba phangalu haiduna mari leinaba singda kayar khaijakre positive oiba paukhum ama tapi ki de adubo handak ikui kuidana haiba case asi home ministry da forward tawre haibagi prime minister office ta gi response ama lakhi masigi matang da sabchaba legal action framework agreement asigi waroisin puraktringai mamang da lokhat piu haiduna Union Home Minister da thamki masidana tana framework agreement asigi waroisin purakma matamda Chandel Tengnopal Kangphokpi Surachanpur amasung Pherjol district asida chanahanba yaroi haibagi wafam su thamki masigi paukhum oina Union Home Minister Amit Shah na kuki singi justice asi athubada phanganna bagi thajaba piramki loinana framework agreement asina Manipur da karigumba hiram amatada sokhalloi Nagaland gi parameter da loisingani haibagi wafam thamlamki haina makha taki aduga top pawmana makru amasung baraki thong loisinbada sahi chamarom changkhigani Sarat Chandra Manipur Pradesh Congress Committee ki Secretary P. Sarat Chandra na lusingba team amana National Highway number 37 Imphal Jiribam lambi ki phibam amadi hojik semgat chagatpagi thabak paikhatliba barak amasung makru thong gi phibam yengsinkhre makru amadi barak thong semgatpagi ngasi hayeng loisinba ngambagi wafam leitri hojik oiripa thong semgat chagatpagi mawong asida chathaduna leirabadi sahi ama ani gi wafam natana thong asi loibada sahi chama hena sangkhiba yai haina P. Sarat Chandra na phongdokre Mahang hai makru thong si hojik leiriba government asigi lusingba Chief Minister N Biren na December 15 da saba loisilaga Manipur miyam da sinagani loina na barak thong na mathang sehi da saba loisilaga miyam da sinagani haina lauthokhiba leiki Chief Minister N Biren na phongdokhiba wafam adu thong asi sabagi thabak tawriba NISIDCL gi authority ga pau phauna bagi mawong mande Masigumba miyam da utchai bagi thabak asi amu hana tawbiganu Chief Minister na akan bamiyeng sangduna thong ani asi athu matamda saba loisina ba akan bamiyeng sangbi phamthoi aduga thong ani asi karamba matamda saba loigadage haiba du sapchaba ama khanglaga miyam da khangan phamthoi ngarang chatkiba yengsinbagi khongchat aduga mari leinana P. Sarat Chandra na makha na hai Union Minister Prakash Javadekar na state asida laklamba matam adu da Imphal Jiribam lambi asi yamna hena pak chauna aeroplane taba yaba mawong da semgani haina lauthok piramba leiki Matamadu dalam damasigi praja ama oina yamna harauki adubu aeroplane taba yagadoriba lambi asigi phibam hainingai leitana phattaba lambi haiba adu oire lambi asi ka hena phattaba maramna lambi asida gari kaya pallaga leinaba kaya ama leiri loinana yamna khudong thiningai oiba mawongda gari kaya ama su lambi asida chatli Ningsing bayabadi barak amasung makru thong ani asi sana bagidamakta haukiba ing lisingani ga tara tret ki October ki tang tara ni thoida Manipur ki Chief Minister N Biren na thong sabagi thabak hauna bagidamakta laisa latpagi thauram pangthokpa laikhrabani Arobada Paubilai News reader ki video bu yengbiri ba khuding mak puthagat chari